Tanawa dito Sunday sa imong sunanan sa imong pangalan. Do? Sige, letter N. Letter N. Unsa di ang letter N? Sige, papabaw. Oh, letter D. Sige, tambok ba? Ano o? Ala. Sunod, papabaw. Sige, ikwan yun. Oh, letter O. Si Sandy, good no? Oh, sunod. N. Oh, anak ng Sandy, nga naman maglisod man ka. Oh, sige, sulato na to ang letter D. Letter D ha. Parehaan ni oh. Parehaan eh. Dalawa. Ana ang letter D. Oh, tapos ana. Oh. Kabalo ka ane? Unsa ni nga letter? Letter D. Oh, letter D. Oh, sige. Unsa ni nga letter? Oh, letter D. Oh, kabalo ka mo sulat. Oh, sige. Sige daw be, testing daw be. Sige. Ala, madla piwan. Sige. Asa man ka